Iqnan khawf tiqpov par tanqjoe lar ma lawr. Dzeur yaf-eu aryamq lafkhoer yawbae tiqdeuv aqdui yaerdawq nar-eu garkawv jawr dzeur yaf ma. Haeq heupov-aq, shardawq ghov-awq laer aer-eu garkawv aqdui dzawlar kar-euq. Ngar yawbae pov nae aer-eu ma, yaerdawq nar-awr shardawq ghov-eu laer aer-eu nyiq dawq jav mae laer dzeur yaf ma. Teumirnae haeq heupov-aq, shardawq ghov-eu garkawv iqnan yawqghaq yawqnavluf naeq-aer tanqjoe lar-eu lafkhoer yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq-awr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae sarsawr mawf nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae sarsawr mawf nga laer nar, heu-aq iqnan aqduimaf laqkhaq caer paq-aer ghae-eu Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf mae. Teumirnae yaerdawq nar-awr shardawq ghov-eu laer ngae, shardawq ghov-eu heudawq-anr aqdui sharnoeq lar paq-aer ghae nya. Dzeurlar ngae aqdui khoernav nav-aer nafsuirni maqshar noeq haw-aq, shardawq ghov-eu aqjeq aer-eu nya laer aer-eu garkawv aqdui maqshar noeq ni, aqkaq dawq nae yawawq ya nar tafbyaq-aer ngaeq-eu, tafbyaq-aer ngaeq ngaeq-aer khoerlof-aer ir yaf ma, khoerlof-aer jawr daef dzeur yaf ma, khoerlof-aer jawr dzeur yaf ma. Shardawq ghov-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, aqjeq-anr aer nga laer aer ngae, Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-awr ghovgeuf luf gar aer nga. Tov-aer mar iqnan aqdui Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-awr nae ghovgeuf luf ma lor, narhaq geuf luf ma lor. Yawawq ya nar narhaq geuf luf ma lor. Miqyaer nae khaer-euq jeq mrluf ma lor laer yashar noeq nga nar, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr ghovgeuf luf ma lor. Ghovgeuf luf nar, Miqyaer nae khaer-euq jeq aqdui yamr mae. Heu-aq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer-aq, mirtsaq tsawrhaqzaq deuq Yeqsur Kali-euq dawq-anr bi narhaq mawf-eu mirnae, bi narhaq mawf-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr uqshoe ba, yawbae ba aer ngae, yaerdawq nar laer aer-eu khoerdawq-anr kur-eu mae. Yaerdawq nar lar-awq. Heupov-aq, shardawq ghov lar-awq. Miqyaer aqdui-anr aqjeq mirnae aer-eu nga, mirtsaqzaq deuq Yeqsur Kali-euq dawq-anr bi narhaq geuf gharduq, jeqtmq-eu lafkhoer, jeqtmq-eu lafkhoer Miqyaer-euq tersar gaqdov le mae. Jeqtmq-eu lafkhoer laer nar, aqdui aqkaq yawawq-awr ghovshaw nya, mqdmr-euq lafkhoer Miqyaer-euq tersar gaqdov le mae. Aqyawf-euq dawq bi narhaq mawf-eu mirnae, aqgeu gar aertaq nga laer aer ngae, Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 35. Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 35-eu lafkhoer heulof-aer aertaq, mqdmr-euq lafkhoer aerdov lef-eu, heu-aq, ngaq nae tserdov-euq ngar gaqdui dui-eu ngaq-euq zaqmar ma. Aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Mqdmr-euq lafkhoer aerdov lef-eu, heu-aq, ngaq nae tserdov-euq ngar gaqdui dui-eu ngaq-euq zaqmar ma. Aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Aerkhawf, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef heu ghawqmya pov maqnarhaq geuf nya. Narhaq ma laer dur-eu gar nae maqnarhaq, narhaq luf gar dur gar nae maqnarhaq geuf. Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aer-aq, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awq laer aertaq. Heumeuq-eu lafkhoer aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu garkawv jav mae. Aqjeq jav nga laer aernar, nyiq kawv aqdui sharnoeq lar ma. Yawbae tiq hmq, yawbae tiq hmq, Yeqsur-aq, Miqyaer nae tserdov-euq mae. Yeqsur-aq, Miqyaer nae tserdov-euq aqyawf-euq aqli. Aerlawq, ghawqmya ghaq aqdui lafbuiq mirkhanq paw-aq, aqli laer aer-eu maqmuiq-a laer aer-a. Aqjeq laer ya aer lar hawr laer aernar, yaqyo laer ya aer mae laer aer-a. Teumirnae, yaqyo khawf aqngeur-iq, aqli khawf aqngeur-iq, aqyawf tiqdawq zmqma, aqyawf tiqdawq zmqma. Taiq mirkhanq paw lawnmr-aq aqli laer aer nga. Nar-aq aqdui lafbuiq mirkhanq paw lawnmr-aq yaqyo laer aer nga. Lar-eu mirkhanq lawnmr-aq aqyo laer par kur-a siq. Maqdur ler-eu jav taef-a. Aerkhawf bi ghovshaw mawf tiqjeq-aq, iqnan aqdui-euq gharduq Miqyaer nae aqyawf-anr tsaqtsov-awr tsernaeq laf-eu, aqdui gharduq tsernaeq laf-eu, Miqyaer-euq aqli maqngeur nar, Miqyaer-euq yaqyo maqngeur nar, Miqyaer-euq aqyo pyeuf-eu Yeqsur Kali heughaq Miqyaer aqyawf nae tsaqtsov-awr tser-euq tsawrhaq pyeuf mae. Aqjeq mirnae laer aernar, Miqyaer Yeqsur-anr aqjeq gharduq tser-euq nga laer aer-eu khoer hmq, aqduimaf yashar noeq. Miqyaer aqjeq mirnae Yeqsur Kali-anr tser-euq nga. Aqjeq mirnae aqyawf-euq aqli-anr tser-euq nga. Aqjeq mirnae aqyawf-euq aqli-euq dawq narhaq-awq laer aer-eu nga laer aer ngae, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer pyeuf-awr, aqyawf-aq, bae-euq yawsanr ghaq-euq garkawv, bae-euq yawsanr ghaq-euq garkawv, sarkir bi kamq-euq gharduq, Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr tserdov-awr mirtsaq-euq khoertav bi oe-euq mae. Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr tserdov-awr mirtsaq-euq khoertav bi oe-euq mae. Haegar aqdui-anr heulof-aer mawrlar mae. Miqyaer-euq garkawv, Miqyaer-euq gharduq bingaeq-eu, Miqyaer-euq dawq bingaeq-eu laer aqyawf nae tserdov-euq nga laer aqgeu gar mawrlar nga laer aernar, Yeqsur Kali ngaeq-eu dawq khoer-aq, aqyawf-euq nuinoeq, aqyawf-euq nuikhanr ngaeq-eu maqngeur-a. Aqgeu gar mawrlar nga laer aer ngae, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 7, Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 16-anr nae 17-eu lafkhoer aqdui hawngae heulof-aer mawrlar mae. Aqdui hawngae heulof-aer mawrlar mae. Yeqsur aer-eu, Ngar maeq-eu heu-aq, ngaq-euq dawq maqngeur. Ngaq-anr khaerghae lef-eu Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq nuikhanr mrmawf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngar maeq-eu dawq heu Miqyaer-euq dawq nga lor. Ngaq-euq baoq-anr ghoe-awr maeq-eu tsov-eu dawq nga lor laer tserpav geufnya taef-a. Haeqsher. Aerkhawf, dawq heudeuq-anr maqghov geuf-eu Yeqsur Kali aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr aqyawf-euq nuinoeq ngaeqle-euq nga laer aer-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani jawr mae. Aqyawf-euq dawq ngaeq-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq khaqmae lafkhoer dovle-euq dawq ngaeq-eu mirnae, hae iqnan Miqyaer-euq gar, Miqyaer-euq ghaqkhaer geuf-awr gar mrluf-eu tsawrhaq deuq-eu aerdawq khawf maqnarhaq-eu iqnymr aryamq lafkhoer khawf jawrluf mae. Teu-aq aqyawfmaf-euq dawq ngaeq-eu nga, sanqbof lafkhoer khar anr-eu lof-aer maqngaeq-aer maqghae nya-eu mirnae ngaeq-eu nga laer ja-eu tsawrhaq deuq khawf jawr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoerlof-aer taef-aer maqngeur-a de. Teumirnae bi sharnoeq mawf-aq, heulof-aer ma. Yeqsur Kali-aq, Miqyaer nae tserdov-euq mae. Ngar uqshoe ba aer ma, jeqtmq-eu lafkhoer aernaeq lef-eu tsawrhaq heughaq, ngar gaqdui dui-eu ngaq-euq zaqmar ma. Aqyawf-anr ngaq nae tser-euq ma. Nawmaf aqyawf-euq dawq narhaq geuf-awq. Arnar iqnan Miqyaer-euq ghaqkhaer geuf-awr, Miqyaer-euq ghaqyaq geuf-awr gar mrluf-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur Kali-anr nae tiqtiv caf-awr Miqyaer aqyawf-euq dawq ngaeqluf mae. Haeq hawsher, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer tav Yeqsur aer-eu, Ngar maeq-eu heu-aq ngaq-euq dawq maqngeur. Ngaq-anr khaerghae lef-eu Miqyaer-euq dawq mae. Arnar lafov pawdzer 17-eu lafkhoer aqjeq paraer taq nga. Miqyaer-euq nuikhanr mrmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, ngar maeq-eu dawq heu Miqyaer-euq dawq nga lor. Maqngeur nar ngaq-euq baoq-anr ghoe-awr maeq-eu tsov-eu dawq nga lor laer tserpav geuf nya taef-a. Iqnan aqdui ghawqmya pov maqtserpav geuf nya nya. Maqngeur nar aqsurghaq-euq dawq yurluf nga laer tserpav geuf-eu laer aer-eu khoer yawshaq mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan hae yaerdawq nar-awr shardawq ghov-eu, shardawq ghov-eu laer aer-eu dawq heudawq-anr iqnan aqdui jawrluf ngae, tov-aer mar-iq, iqnan aqdui-euq maeqshi javluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq heu aqsurghaq-euq dawq nga. Miqyaer-euq dawqkawq heu aqsurghaq-euq dawq nga. Ngaeqluf-eu tsawrhaq khoerdeuq aqsurghaq-euq dawq ngaeq-eu nga laer, iqnan aqduimaf-euq lafkhoer tserpav geuf-eu jeq bi anr mawf mir-a. Bi anr mawf mir-a. Tserpav geuf-awr nae iqnan aqduimaf bi sharnoeq mawf nya. Bi sharnoeq-eu khoer aqjeq bi sharnoeq mawf nga laer nar, aqyawfmaf ngaeq-eu dawq khoer-aq marmarni Miqyaer-euq dawq nga. Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aertaq-eu lof-aer, iqnan sarkar parlar luf nga laer bi hawsiq mawf nya. Parlar luf-eu sarkar heu-euq baqda mirnae, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aertaq-eu dawq khoerdeuq byanlar luf nga lor laer tserpav geuf nya lar taef-a. Tserpav geuf nya lar ngaq de laer ngeur nar, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr shardawq ghovlar kar-euq. Nyiq dawq tiqdawq, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Lawqshoe Jarlif lafkhoer aertaq, Lurkaf sanqbof 9 35 lafkhoer aertaq, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Narhaq geuf-eu laer aer-eu jeq-aq, narhaq geuf-eu taef-aer maqngeur. Narhaq geuf-eu mirnae, maqmr-aer maqjawr coer-eu, maqcan tae-aer maqghae nya-eu jeq ya anr mae. Teumirnae mrcaw-eu sharcaw-eu jeq yabi jav mae. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq geuf-eu dawq khoer-euq baqdanae aqdui mrcaw-eu sharcaw-eu jeq yabi dovlar mae. Aqdui mrcaw sharcaw-eu jeq maqdovlar ngaq de laer ngeur nar, narhaq-eu taef-a. Maqgeuf-a. Nawr aqjeq ngaeq laer ngaeq-awq nawq navni jav, ngaq-anr maqtaf laer pyeuf-ir shawr-aer. Aerkhawf, aqyawf ngaeq-eu dawq khoer-anr aqdui yawmuiq paq-aer narhaq nar, geuf paq-aer ghae nya lor. Maqngeur nar maqgeuf paq-aer ghae nya lor. Aqyawf ngaeq-eu dawq khoer aqdui gharduq gardanr coeq-eu dawq ngaeq-eu mir-a lor laer aqdui tserpav geuf-awr nae ngeur mir-a laer aer-euq nar, aqdui ya mrcaw mae. Teumirnae, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aqdui mrcaw paq-aer ghae-eu garkawv heulof-aer boftaq mae. Erpersu-euq sanqbof yawhuiq 4, Erpersu-euq sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 22, yawzaq 22-eu lafkhoer aertaq-euq, nawq-anr garma bidaef banq-eu jeq-anr mrmawf-eu nuikhanr javni, nawq-anr maershuir shuir-eu yawdaef daef-eu yawoer khoer hmq-anr laejae-awq. Nawq-anr garma bidaef banq-eu jeq-anr mrmawf-eu nuikhanr javni, nawq-anr maershuir shuir-eu yawdaef daef-eu yawoer khoer hmq-anr laejae-awq. Haeqsher, tov-aer mar-iq, iqnan aqdui aqjox-aer janrpaq nga. Yaerdawq nar-awr shardawq ghov-eu laer ngae, shardawq ghov-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, Jarlif-eu dawqkawq aqdui-anr aer mir-a. Aqjeq laer aer nga, Jarlif heu meuq-eu lafkhoer aqdui-anr nyiq jeq yawawq-aer bi ghovshaw mawf nya. Yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae mae. Nawr mr-eu laer ghae-eu nawq-euq nuikhanr arnavni jav-euq khawf, nawr yawmuiq paq-aer narhaq-awr nae mr-eu jeq nga laq, maqmr-eu jeq nga laq, nawq-euq nuinoeq taef-aer maqngeur, nawq-euq nuikhanr taef-aer maqngeur, aqcawq aer-eu gar ghae narhaq-awr nae maqmr-eu jeq nya lor, mr-eu jeq nya lor laer narhaq-awr nae yamr mae. Nawq-euq nuikhanr taef-aer maqya geuf-a, ngaq-euq nuikhanr taef-aer maqya geuf-a laer aermawf le. Nawq-euq nuikhanr taef-aer maqya geuf-a, ngaq-euq nuikhanr taef-aer maqya geuf-a. Nyiq dawq tiqdawq dzeurlar ngae, aqdui nae noeq-eu maqmuiq-eu nuima nuinoeq yawoer khoerdeuq khawf ya byaerdzae mae. Dzeurlar ngae aqdui garma gardanq nya laer maqsiq nya-aer can-euq khawf, khoerdeuq-anr aqdui byaerdzae-awr shardawq ya ghovlar mae. Hae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aer nya, khoerdeuq-anr byaerdzae-awq. Yawoer khoerdeuq, maqmuiq-eu yawoer, maqgeuf nya-eu yawoer khoerdeuq-anr byaerdzae kar-euq, byaerdzae kar-euq. Erpersu-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 32, Erpersu-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 32-anr aer, Kali lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, nawmaf khawf nuima nanqyuni ni anr-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeq-awq. Hae, heu-aq, aqdui-euq lafkhoer anrluf-eu yawoer jeq mir-a. Yawoer jeq mar-iq, aqdui iqbax maqpyaeq naeq nya-eu khoer, aqdui-euq lafkhoer yawoer anr nya. Teumirnae, yawoer khoerdeuq aqdui byaerdzae kar-euq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer javluf-eu jeq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae dovle-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nae dovle-euq nuinanq nuiyu, aqdui pitaq-awr nae, Miqyaer-euq zaqmar-euq dawq narhaq-awq laer aer-eu mirnae, narhaq-eu taef-aer maqngeur, narhaq geuf-awq laer aer-eu mirnae, Miqyaer-aq, mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, nuima nanqyuni taq-awr yawdaef bidaef mawf-a. Tiqghaq tirghaq huiqmawf manrmawf-eu jeq maqbi anr mawf-a. Hae, iqnan mirtsaq khoertav aqjeq mirnae pyeuflar luf nga. Tiqghaq tirghaq huiqmawf-eu, tiqghaq tirghaq huiqmawf manrmawf-eu nuima anr-eu mirnae, mirtsaq-euq khoertav tiqjawr-ir nuisar of-eu jeq maqjav. Arhu banae janrnaeq laf-eu khoer, ngaq-anr iqnan keuvni nuima jav nya laer noeq-awr nae, yawawq-awr ya aer nar, ghovshaw nyani ya aer nar, iqnan iqnymr pyeufluf-eu Russia hawr-eu Ukraine guir beuvluf nga. Aqjeq mirnae beuvluf nga. Dzeurlar ngae nae javluf-eu garkawv khoerdeuq, nuima-euq lafkhoer marnar narluf-eu iqbax maqpyaeq naeq nya-eu, hae, khoer-euq baqda mirnae garkawv jav mae. Teumirnae de, Jarlif dawqkawq lafkhoer-aq, Kali lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, nawmaf khawf nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq-awq. Heu-aq, nuinoeq yawoer laejae yaf-awr, aqdui-euq lafkhoer nuinoeq yawshuif anrlar-eu mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif dawqkawq ma aqjeq aer nga. Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nae nawmaf-euq-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae. Nyiqdawq tiqdawq, khoerlof-aer durni, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeqnaeq-awq. Aerkhawf, tsawrhaqzaq Miqyaer nae shar-euq dawq-anr maqghov geuf-a. Uvlar taef-a lawq. Miqyaer shardawq narlar-awq laer, shardawq ghov-awq laer aer ngae, tsawrhaqzaq haeq Miqyaer aqdui-anr bipyeuf mawf-eu jeq-anr aqdui maqghov geuf-a. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aernya-eu aryamq lafkhoer, aryamq maqdzeur-ir minav-aer, yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer-euq yaerdawq bi nar-awr, aqyawf-euq dawq-anr bi ghov geuf mawf mir-a. Jarlif-eu lafkhoer aqdui arshaq shaq-eu aqdui noeqtaq duq, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu smrdawq heulof-aer dawqshaq shaqyaf ma. Nawr Miqyaer nae yamr mae, yashar mae laer aer-eu dawq-anr ghovgeuf luf ma lor. Yawbae tiqdawq, Miqyaer nae yamr mae, yashar mae laer aer-eu dawq-anr ghovgeuf luf ma lor. Maqghovgeuf luf nar, iqnan yawoer khoerdeuq-anr byaerdzae yaf-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuflar kar-euq, Miqyaer-euq dawq-anr ghovlar kar-euq, shardawq ghov kar-euq laer cawq mawf nya. Nyiqdawq tiqdawq, shardawq ghov-awr mrcaw luf ma lor. Miqyaer aqdui-anr shar mir-a. Uqshoe Erpersu-euq sanqbof lafkhoer aer-eu lof-aer, nuima nanqyufni taq-awr tiq ghaq-euq iqbax tiq ghaq pyaeq-awq laer aer-eu khoer, Miqyaer aqdui-anr shar nya. Aqdui-anr sharluf mir-a. Tov-aer mar-iq, Miqyaer nae shar-euq shardawq-anr nawr ghov-awr mrcaw luf ma lor. Maqmr caw luf-eu ngeur nar, iqnymr mrcaw-awr nae daefcaw lar-awq. Maqmr caw luf-eu ngeur nar, nymq-mr mrcaw-awr nae daefcaw lar-awq. Smrdawq tiqdawq, mrcaw luf-eu ngeur nar, aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu nuima bi anr kar-euq. Aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu nuima bi anr kar-euq. Aqdui lavlaeq taq-eu jeq-anr aqdui iqbax pyaeqnaeq shaw-euq nar, aqdui-euq khoertav aqgeu jeq jav nga laer aer ngae, nuima nuisar of-eu jeq jav mae. Nuima nuisar of-eu jeq jav mae. Tiqjeq yawlaeq maqjav, yawca maqjav-eu mirnae, nuisar of-eu jeq khoer nawq-euq khoertav keuvle mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Miqyaer-euq maeqshi lar-awr nae shardawq ghov-awr, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awr nae, yawmuiq paq-aer Yeqsur Kali-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer jawrgar-euq nae dovle-euq dawq khoerdeuq-anr aqdui narhaq geuf kar-eu laer, iqnan yawqghaq yawqnavluf-anr cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Yagaq-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq khoertav Miqyaer jawrgar jav-eu laqkhaq caer-eu jeq hawr nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav keuvle luf-ur guiqlanq huiq ma.